Hitabang phat loupi tah Pathen in eimusah uva, mun a phat chan geiya eihin puilung tah jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna ipeuvin. Tuni MS Stone Crusher Plant insung a kin gona kimanchah ni ding program hi thohang kate. Athupi, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin. Chutile nathilgon aboncha a lolhing ding ahi. Thuchih bung 16 chang 3. Chuchu tunia ithupi u hintin. Amun Kotlen, KPI District hintin. Nisim 14 November, Friday, kum 2025, phat 11:30 AM ahung kitin tun, 11:30 AM chu ahung lhing tan. Tunia kin thempu a ipanpi diu, Reverend Mangboi KBC, number 7 Pastor pa hung hintin. Vaihomtu Pa Nehlun keima kahung hitan. Pathen vahchoina la, houbung la number 4. Taona, Pa John, Head Deacon, Kotlen Baptist Church hung hintin. Lemna thusei, Pa Letchane, Haokip insung mipa hung hintin. Changlasah, nungah Vahneiniang Esther Yang hung hintin. Maicham luidohna, Pi Hoitin, Haokip insung minu hin. Kin thempu Reverend Mangboi Kipgen, Pastor KBC number 7 hintin. Houlimna, Pu Dongjang Haokip, Kotlen haosapu hintin. Aban tah le, South West Kuki Inpi ho hintin. Chuteng tah jongle CSO adang dang hintin, koi hile hintin, chuphatna chu houlim nom ho jouse na kigot diu hintin. Houlimna le kipa thuseina ban, Pa Letjamang Haokip hintin, vahchoi la, nungah Vahneiniang Esther Yang hintin, phat khumkhana taona Pastor Thangtinlal Haokip, CPF Chairman, chuchu tunia phat chomcha kimanchah na diu hintin. Tun isei ma bang uvin, insunga minu maicham hin loidoh intin, aman ahin loidoh chai chai le, houbung la number 4 chu ana sao hitin, chuteng chule phat ban chal be diu hitai. Tun, insung minu maicham loidoh dingin kahin kouvin. Amasapen pen in hitabang phat pha, phat hoi eipeu, i Pau Pathen, amasapen tah in thangvahna man lang. Tuni hi kipa um tah in, leiset thunoh bou tamtam tah um jongle, Pathen lungsetna kidang tah ichan nau. Tunia Pastor pu ahin, haosa ho ahin, lhanglamkai ho ahin, hiche kom muna Pathen phatna jal a maicham isem thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Tuni in gel phah lou, ngaito phah lou beh a, hitabang machine ho jong hi kitungdoh, kifitdoh jou tapon te ta, lunggel ngaitona tamtah ana kineina nunga, Pathen phatna jal in, Pathen lungsetna jal in, Pathen kithopina jal in, hiche machine ho jong hi chai thei in ahung um in ahile, hiche jong hin Pathen anga kipa thu iga sei kit uvin, seinom chu neo neo tampi um jongle, maicham keiman hin koi ing kating, keima phat ichan chu tante. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asinmo athumnau pe jing. Na chate kah le hang na ngailhi jinge. Thudih a thilpha bol sun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah ahi. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham, tiu hen lang. Amen. Namtin thima kon soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Lei chunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna samin lansah uvin. Pathen henga taona nei ding taote. Lungset thei ka Pau Pathen, na lungsetna chengin tunin chan pha a jong ka gamsung ho le ka lhangsung ho, ka khosung ho bit le damsel in nangin nei koi uvin. Chutoh lhona tuni nikho a Pakai, hitabang kin loupi tah ho, na lhasam a kaina a tengle insung mite hon phat sot tah ahin gon ho tohdoh thei le tuni a thenso thei dinga ka um jal uvin ka kipah un, Hallelujah, na min ka thangvah ahi. Lungset them ka Pau Pathen, tuni nikho a ka hung kimanchah na diu ahin, na lungsetna nangin nei umpi uva, ka lah uva nangma nei umpi uva ka program ho hi dam le lungmong a ka chai theina diuvin, hichea hung kimangcha ding na lhacha jong Pakai, mun jousea na panpi a, na dinpi jing vanga, nangin na manchah kit a, ahung kikhom ho jouse jong nangin nei manchah uva, insung mite ahin ka boncha kei uva, program ho hi boilou khel a chai ahi theina dingin, asei asa a pang ding ho jouse nanga hung kilhandoh uva, Pakai, nasa hatmo tah a jong le na min theng pana ka thum ka taona, ka lhinlelna, ka lhahsamna nei ngaidam in, ka thum phattheiboh peh a eisanpeh dingin, chonset le thina kana um laitah a, athisan mantam tah a eihuhhing hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina nanga ka tao u ahi. Amen. Christa hial a them kachan khompi pi le pu, tengle sopi u le nao, gel sangin mi tamtah ikikhom uvin, lungmon um kasa lheh jengin. Hijeh chun amasapen in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni nikho hin igal nei u toh kitoh behseh hih jongle, lunggel opkai pumpum ham ahilouleh lunggel kiche behseh lou ti ding ham in, atoh toh, aphat khen toh, hitichun themkhat khat hung kitho in, Pathen jal chun chate ho ahung pang pang uvin, tuni hin khamkham a thenso thei a i um thei jeh uvin, avel in Pathen ka thangvah kit in. Chuteng le, hiche kin a kimangcha dinga, akin thupi jousen dalhah a, khohsahna, ngailutna phat eihung lahpeh u Pu Pastor Pu ahin, chuteng le akho kho a houbung ho, houbung lamkai ho ahi. Hiti hin phat ho hi kimang thei inte, ti nagel lou laitah uva, tabang phat man thei jeh un jong, Pathen vangboh chan jal u ahi ti hi mittah a kimu a, anatoh jong ichalhah thei jeh uvin, Pathen thangvah kit uvin, chuteng le lhang sunga lhang lamkai ho, inpi lamkai ho ahin, chuteng le kho kho a haosa ho ahin, chuteng le kho kho a houbung mipi ho, chuteng le houbung lamkai ho ahin. Ichan geiya nei ngailut nau, nei khoto nau, loupi tah kachan jal in jong, nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Hitabanga lunggel ho hi langkhat na chun mihem hina in lhahsamna kinei jongle, khamkham a tohgon ho, lungngaito ho hung chalhah thei a. Chuteng le tuni nikho a Pathen mina lhandoh thei a program eigonpeh u chung Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Hiche ho hi khatsang lunggel a jong imacha umlou ahi. Pathen in phat pha eipeh dungjui uvin, hiche lai khosung haosa Pu Hejang aman jong ngailutna neitah a akisei ho eisanpeh uva, mun le mol ho eipeh uva, aman jong lungthim sel a mun le mol ho jong eichansah thei jal in, ama chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le tuni nikho a kiseimona jat chom chom in eidalphau henlang, tola thamkhoh henlang, chuteng le sei ding, sah ding, bol ding dimset jongle, hiche ho jouse in dalhah uva, mipin hitabanga nei hung op nau le nei ngailut nau kicheh tah a imu jal in jong, iboncha chung uva kipa thu kahin sei in. Chuteng le i program sung uva lasa dinga ana kingansi nungah Nining, Ningboi ama jong pan hung lahpeh jal in jong, ama jal in jong kakipana kahin phong in, ama jong Pathen phattheiboh hen lang. Ahung jouse tunia hi kipah tah a neihung lhahpeh uva, kipah tah a phat ho imankhom theinau chunga naboncha chung uva kakipana kahin phong in, Pathen in phattheina nangho jouse jong eipe jing tauhen ti chu phat chomcha kipa thu, lemna thu kahin seina chan chun hin chai inge kating. Nabonchauvin ngailut chibai kahin bol e. Keima phat chan chu tante. Hello, hello. Pakai leipui dang ho kagel. Eima hilou, nei ngailut dan hi. Kei dinga thilpha sim jou lou, nei bolpeh ho. Ka lei kam mol hin ka seidoh them poi. Ka hina bang banga eisang Pakai. Ka hatmona bang banga eipuh ka Pathen. Nasei photoh them ka Pathen. Nang ka nei kha hi ka lung alhai ngei je. Chihna thepna phalna ngai neilou. Ka hina jong sun ding neilou. Hibang loma nei ngailutna nei pui hi. Ka kipah e, phun thei ding ka hi poi. Ka hina bang banga eisang Pakai. Ka hatmona bang banga eipuh ka Pakai. Lungset them, photoh them ka Pathen. Nang ka nei kha hi ka lung alhai ngei je. Kei le ka insung mi ka vet jongle, hinna neilou na masang ahin, nitin a ka ngaichat thil ho nei pe jing e, ka damsungin na vahchoi jing tange. Ka hina bang banga eisang Pakai. Ka hatmona bang banga eipui ka Pakai. Lungset them, photoh them ka Pathen. Nang ka nei kha hi ka lung alhai ngei je. Lungset them, photoh them ka Pathen. Nang ka nei kha hi ka lung alhai ngei je. Avahchoi la neipan phattheiboh peh tauhen. Pu Letjanel le insung mite Pathen phattheiboh channau, MH Stone Crusher Plant ho jong tuni nikho a Pathen mina lhandoh thei dinga i um jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna i pe uvin ahi. Chuteng le insung miten ngailut cheng sah le lhanga in kou khom uva, haosa ahin, chuteng le CSO ahin, chuteng le u le nao, hou lamkai ho in kou khom uva, adeh a keima jong Pakai lhacha khat hina a, hitobang chanpha ho in chan ho hi ka ven ahile, akipah lheh jengin, insung mite chunga jong ka kipana kahin phongin, amaho jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Phat sot tah hilouva chomcha a, hiche MH Stone Crusher Plant hi Pathen mina Pakai lhacha khat hina a hondohna, thinsona kahin nei ding ahin. Hiche masanga hin Pathen thu ho i simdoh masang uva hin, kipa thudol, chuteng le tilkhouna thudol ho kaga seidoh nomin, phat hi i vetna le, thil ho hi i vetna le, akikhel mama jengin, Phat masa lai, kei neo lai jong, kei neo lai ho ka vet jia le, tuni nikho hin phat ho hi akikhel mama jingin. Phat masa lai chun, hitabanga mega project ho, project len len ho hi, gas agency kiti ho, ahilou le petrol pump kiti ho, roofing industry kiti ho, ahilou le brick field, chuteng le stone crusher kiti ho, adang dang thil tamtah, thil len ho, project len len ho hi, kol ho, Meitei ho bou anei di dan a ana kigel ji ahi. Ahile hitabang hi phat nahung kikhel khel in tuni in Lamka lang ahin, Kangpokpi lang ahin, chuti le mun chom chom a jong, i society sung uva hitabang industry len len ho, factory len len ho tamtah inei ho i vet na le, i nam pumpiu, ahilou le i nam u jong hi Pathen lungsetna, Pathen phattheiboh i chang uve ti hi kicheh tah in akimu in. Hiche chungchon a jong chun, tuni nikho in, Moltam lhang a dia, eiho gamsunga jong hitabang plant lentah khat hi muthei a um ho hi vet teng le, gamsung, i khosung u, i vengsung u hi Pathen in kidang tah in muthei tah in phatthei eiboh uve ti hi kicheh tah in akimu in, hiche ho jouse jal chun Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Hichun hitabang project um ho hi lhang sunga lamkai ho kahepon, thunei ho kahepon, haosa ho kahepon, mipi ahilou le milham kahepon. Hiche ho jouse hi phatecha a itosot teng uva le, amaho ding seh hilouva, gamsunga dinga hi nunao chapang, ahilou genthei hahsa jong ikinoi chonna thei u ahi jeh ahi. Amaho ding seh seh a, Pu Nel le insung mite seh seh a dinga gel louva, hiche hi alhanga hi, keiho a hi, ahilou le hiche gamsunga dinga hi tia igel thei uva, ilah thei teng uva le, hiche jal a hi gamsung hi mihon ahin het theina diu, ahilou le mihon ipi ham sangtah in gel theina diu lampi aume ti hi tunia kaga seidoh nom ahi. Chuteng le, anina kaga seidoh nom kit chu, Pu le Janel le insung mite hi pachat um kasa in kakipapi mama jengin. Gambi quarter fencing kibol dinga jong hi sum umlou, imacha umlou. Ahia chu amaho koma hi Gambi lamkai sese kihunga cha hin kidom a, cha kadop ngai kadop lou ham lang kahe tapon, asot tan. Kaga sei uva, ahipoi nangin, nahon hitabanga hi contribute nabol lou uva le, fencing kibol doh talou ding ti hi lamkai se kaga che uvin ahile, Pu Letjanel in, kachate, kajite, kamoute toh hung kihou nge atin. Kagel a le kidang kasa e. Kei hilang, kathah le kachai chu kati mai thei. Kajinu, kamoute, kachate kahin doh ding ati. Ape ding thotho, ama gel a chu pe dinga gel lhah thotho hin, ahivanga chu chate moute kahin doh ding tin kagel a le, ipi ham, kitilkhouna tah kagel e. Hichun amahon tua foundation ibol sese, songlut sese kho bona, gari jong amahon podoh u, amun geiya hung thah uva, chuteng labour charge jong le, unload hi jong le, ipi jong le boncha kei amahon, chu jouse khu eibolpeh u ahin, amaho jal a hiche fencing khu inei doh uve ti hi tunia thang kaseidoh nom kit in, amaho chunga kipa thu sangtah isei uvin, amaho jal in Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Chuteng le, Pu Letjanel te hi kaha chu kaha het behseh pon, hijongle kahet dol, thu kajah dol, kahet dol ahin, kavet na le, government scheme jaolouva, ahile government kithopina jaolou hila, amaho mong mong in aucha uva, amoute ho toh, achate ho toh kitho uva, na atoh uva, hichan gei aphoh uve ti hi kahet na, kamu na ahile, kakipapi mama jengin. Genesis lang khu ivet na le, Genesis langa khun, mihem in atha pat ding, ulsa lunga na atoh ding, hiche ga chu aneh ding ati ahi. Amaho chunga alhung e kati in. Hiche jouse jal in jong Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Hichun mabana jong, hiche sanga phajo a, akhantou cheh theina diuvin, chuteng le, ijakai Pathen in, insung henlang, anatohnau henlang, ipi jongle Pathen in akithopi jing ding ti hi, Pathen koma itaonau ahi ti hi introduction tobanga amasapen a kaseidoh nom hintin. Tuin Bible chang khat mun khat mun ni hin simdoh ting, chujou tengle chomcha houlimna kanei a le, taona kanei ding, ijakai lhandohna kanei ding, keima phat a chaina hung hi ding ahi e. Proverb bung 16, chang 3, chang 4 na chu hin simdoh inge. Nabol natoh chan chu Pakai jenga pedoh jengin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Thil ijakai hi Pakaiyin akimanchahna ding dol cheh a asem ahi. Pathen in athu athan phatthei boh peh u hen lang, nabol natoh chan chu Pakai jenga pedoh jengin, nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Anina chun, thil jouse ijakai a, thil um jouse Pathen in akimanchahna ding, chutengle ahina ding dol a Pathen in abon a koisoh kei ahi tina ahi. Chutengle Deuteronomy bung 2 chang 7 na jong hin sim kit inge. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nakhut a natoh jouse chu aboncha phatthei aboh soh kei tai. Aboh soh kei jin ahi. Chutengle First Samuel bung 2 chang 7 na hin, Pakaiyin mi avaichat sah thei jin, ahaosah thei jin ahi. Aman suh jong asunem ji a, choi jong achoisang ji ahi. First Chronicle bung 29 chang 12 na chu hin sim kit inge. Haona jouse le jabolna jouse nanga hung kon ahin, nangin ijakai chunga vai nahom ahije. Chutengle khat hin sim be kit inge. Psalm 24 chang 1. Leiset le asunga thil um jouse adimsetna kikoi hi aboncha Pakai ja ahi, vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai ahiuve. Pathen in athu avel phatthei boh peh u hen lang. Tunia hin haona jouse jong Pathen a kona ahin, Pathen in mihem hi ahaosah nom tengle haosah in, avaichat sah nom tengle avaisah thei ahi, ti hi number one ahi. Chutengle haona jouse le jabolna kiti hi vannoi a hung kon ahipon, eiman kikilam thu jong ahi behseh pon, Pathen a hung kona ahi ti hi Bible a konin kicheh tah in imu uvin ahi. Chutengle leiset le asunga thil kikoi jouse hi aboncha Pathen sem ahin, aboncha kei ama hisoh kei in ahi. Hijeh chun Pathen lunglhaina hinkho mang ho, Pathen dia hinkho mang ho chu Pathen in adomsang jin, achoisang jin, Pathen in aphatthei boh ji ti hi Thutheng a kona kimu in, hiche banga chun tunia insung miten hitobang mega project inei ho, ahilou le hitobang stone crusher lentah isemdoh ho hi, nangho in hapana napan uva, lunggel tamtah nasen uva, chutengle habol a nabol uva kona jong hi, hiche ho hi hung kisemdoh jong chu hiding ahi. Hijongle hiche jouse ibol theinau, lunggel inei theinau, tha ipeh theinau, hiche jouse tuna lolhinna inei thei pau hi, mun danga hung kon ahipon, chunga kona Pathen phattheibohna ahi ti hi sumil louva, mabana jong hi inatoh, ithilbol ho, ilunggel ho, ingaito ho jouse hi Pathen a ipatdoh, ikatdoh teng uva le, Pathen in tunia hi, tuni nikho sanga hi kidang tah a phattheiboh diu ahi ti hi achaina pen a kaseidoh nom in tin, tuni nikho in MH Stone Crusher Plant hi Pathen a kona phatthei ichan uva, Pathen in, Pathen phattheibohna a kona imu, ahilou le Pathen a kona hitobang itohdoh u ho hi, Pakai lhacha keima Reverend Mangboi, Pastor KBC Gambih number 7 in, hiche hi Pathen loupina ding le ahung kikhom ho jouse thakhel a, Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng Lhagao Theng Pathen mina thensona le hondohna kanei ahitai. Pathen in phattheiboh jing u hen lang, Pathen in mabana phattheina, damtheina, ijakai lolhinna nape jing jing u hen. Pathen henga taona nei ute. Van le leiset le asunga thil um jouse sema, keiho jouse jong eisem uva, kahinnau le kadamnau eingailu jing uva, eikhohsah jing u ka Pau Pathen, tuni nikho pha neipeh u toh kilhonin, Pu Letjaneh le insung miten, Pakai nangman lei phattheina bohna, hiche MH Stone Crusher Plant ho jong Pakai, nalhachapu keima lamkaina a hitobang project ho lhandoh thei, thenso thei a ka um jal un, ka kipah uvin nangma thangvahna ka pe uvin ahi. Lungset them Pathen, hiche hi mihem khutsem ahin, Pakai nangma na pan lou a le, mihem a dinga thina thei, manna thei, kisuhkhahna thei. Chuteng le, hitabanga chu boina thei jong tamtah um ding ahi jeh in, Pakai, nangman tunia na lhacha na mina ka lhandoh hi, nei hetpi uvin lang, phatthei na boh dingin na koma ka tao kit in ahi. Chuteng le hiche hi Pakai insung miten jong, Pakai, avul lai chanseh uva hi, hiche aum lai chanseh a hi, insunga dinga adeh a tahsa lama jong khantou machalna, chuteng le sum le pai a jong phatthei channa, chuteng le lenggam a dinga jong Pakai toh gasona ahi theina dingin, Pakai nangman phatthei na boh dingin na lhacha na koma ka tao kit in ahi. Chuteng le hichea kona jong hi lhangsung mi, chuteng le khosung mi, ahilou le genthei hahsa khat in jong Pakai, hitia chu hinna anei theina dingin jong, hiche machine ahilou le hiche plant hi, crusher hi nangman phatthei na boh dingin na koma ka tao kit in ahi. Insunga um lai chanseh a, insunga dinga phatthei channa hi a, gamsunga dinga phatthei channa hi a, chuteng le ka society sung uva dinga jong phatthei channa ahi theina dingin, tunin na lhacha na khut a kan lhandoh kit in ahi. O Pakai lungset them Pathen, nangma na pan lou teng le, Pakai hiche ho hi mihem in sun le jan a ka boipi uva, sum tamtah lutna ka sem uva, ahilou le kiseimo tah ka bol ho hi, nangma na pan lou a le Pakai panna bei ahi ding jeh in, Pakai lungset tah in, Hepa, ahin mangcha dinga naote ho hin, chuteng le jat chom chom a hung kimangcha ding ho jouse nangman phatthei na boh a, kisuhkhahna thei, kitohkhahna thei, thil chom chom, jat chom chom toh na chomkhatna, hiche hi Pakai, phatah, phachom tah, chuteng le insung miten agel sang uva, angaito sang uva phajoh a, nangman phatthei na boh a, lampi pha na pui ding na koma ka tao uvin ahi. Chuteng le insung miten jong tunia, Pakai, ka toh ka bol jouse hi, Pakai, nanga dinga, nangma jal a ka bol ahi, nangma kithopina jal a phatthei ka chan e ti hi sumil lou hel a, pan alah jing theina diuvin, insung mite lungthim a na houlimpi jing a phatthei na boh dingin, na lhacha na koma ka tao uvin ahi. Tunin insung mite in, kipana jal le, chuteng le, maban a alolhin theina diuvin, na angsunga maicham mu theina hin luidoh uvin, hiche maicham jong hi nangma lunglhaina hihen lang, chuteng le na angsung hung lhung hen lang, nangma loupi kiphondohna hi a, insung mite a dinga damtheina le, vang le ham hung kondohna maicham hi dinga, na lhacha na khut a kan lhandoh a, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, keima phat hichan chu hin tin, phatna ban conductor pu khut a kan pe tai. Amasan, MH Stone Crusher Plant hin tundohsah a, sah le lhanga pate, pute, nu le pa, u le naote ho jouse hin kou khomsah uva, insung mite phattheina, lolhinna te ho imuna chung uva hin, ahung kalsong ho jouse kipa thu seiyin Pa Pathen kan thangvah masan ahi. Tuni nikho hin kagel a kangaito le, hiche kin hung kigondoh thei ding hi mihem in thilgon tamtah ana um jongle, Pathen phattheibohna pa hi achan lou ahile hin hiche program kigongdoh theilou ding ahin. Tulai dinmun a hi hiche program hi insung mite in angaichat u, sah le lhanga u le nao tamtah hi invite abol diu jong katahsan in, thu le la ahilouva ahile, hui nun dan ho hi ihin vet teng uva ahile, boina jat chom chom insunga kona hi aum jeh a jong hi tuni a hitai bang tah hi mi jong kikhom jou lou. Hijongle tuni hin kaga ngaito in, Pathen in Pa Letnete insung phattheina ahin boh taupehna gapa Kotlen kiti khosung gam le leiset a Pathen maicham luidoh a um thei ho hi amaho sang sangin kei joh kakipah joh in. Tuni nikho a Hiche kin kibol theina pa hi tuni nikho hi kal le lhisona, ahilouva ahile boina jat chom chom ahipon, kipana maicham ahin. Pathen blessing pa chu umlou henlang hile, hiche gam le leiset a hi maicham tundohna ti pa hi kimu lou ding ahin. Amaho insung Pathen phatthei abohna jal in jong, avel vel in Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Tuni nikho hin tamtah sei tapong kate. Hiche lai kho le venga, gam le leiset a, Pa Letnet te insung in hiche tohgon ahin neinauva hin, tuni nikho a hung kalsong a, sah le lhanga, Kuki Inpi lamkai ho ahin, chutah le ilhang gamsung ho, mopohna nei ho, lamkai cheng ho ahin, nu le pa, u le nao, sah le lhanga ibonchauva hi, injo pastor pan ahin sei ma bangin, eiho ahi ti hi ikigel uva, kithopi thei chan ikithopi uva, panna thei dol chan pan ilah uva, hiche hi ilhang sung u le igam sung u, adeh deh a kho ni kho thum hiche vel a cheng ho, nu le pa ahilouva ahile nungah gollhang te ho, sum le pai lo theina, ahilouva ahile panlah theina dinmun tamtah chu hung um ding ahi jeh chun, hiche lai dinmun a jong chu pan ilah uva, lo thei ilo uva, toh thei itoh uva, tah chu pan ilah khom diu ahi, ti jong hi tuni nikho a sah le lhanga u le nao hung kalsong ho jouse koma iga kihetsah kit u hintin, chujongle aneite didi hin, lhang sunga dinga, igam sunga dinga, Pathen blessing achanna pau hiche sanga hoijo le phajo a, Pathen vangboh hung chan tou peh uva, igam sung u le ilhang sung u le eiho kah lah dinga hi, maban hinkhoa jong kisonpi umtah, chutah le lhang sunga dinga jong abol thei chan hin bol jom jong peh ding le, Pathen in phatthei abohna te ho hi lhang sunga kilhang tah hinkhoa in man thei tou peh na diuvin, tunin insung mite jong Pathen in phatthei boh peh kit intin, chujongle adeh deh a tuni nikho a kin hiche lai Pathen blessing ichanna pau kaseidoh pen chu ipi ham ti ahile, nei le gou ahilouva ahile ijat tamtah, thilgon tamtah kinei jongle, Pathen in Pa Letnet te insung phatthei ahin bohna te ho chu tuni nikho a hi maicham lui doh hung hi kitna, chutah jongle lhang sung mite a dinga kihinso theina dinmun hung hi ding jong hi, kakinepna lenpen tah khat chu hung hi kit in, ahui nun dan toh iga hisap ma iga gel ahile, tulai tah a hiche lai a hi, hitobang project neocha jong hilou, lakh 1 lakh 2 thu jong hilou, imanga jong ana kimat phalou, hitobang project lentah hiche lai a ahin tundoh uva, ahin gondoh ho hi, sah le lhanga u le nao khat le ni lunggel a jong chun, angol thim hiuva hitobang plan hi, hibang silom a nei ham ti gel jong i umda lou diu katahsan in. Ahinla, Pathen in eisem u anam, Kuki nam ihiu napau hi, tunin ilhang sung uva hin iga ngaito ji ahile, a population wise hihen lang, ahilouleh thil jat chom chom ho iga ngaito ji tengle lungneona chu aum ji thouvin. Ahivangin tuni nikho in hung kikhom a lamkai ho ahin, minu mipa te ahiuvin, Pathen in asemdohsa nam mite vang chu donlouva koilou ding. Achule lungthim haona behseh um ding jong katahsan ji poi, kakigel, mihem hin akigel komkom ji tengle. Hijeh chun tuni nikho a chulai a hiche MH Stone Crusher plant hung kigongdoh hi, insung miten jong Pathen a kon hiti geldoh puma maicham iluidoh toh kilhon ahin, maban in jong Pathen in eimapui uvin tin, chujongle hiche lai gam le mol hi, insung mite jong doubt anei nalou diu, imacha lunggel boina anei nalou diu va hi, nahon jong Pathen phattheibohna channauva, hiche natoh nahingon napau hi lung opkaina neilou behna dinga hi, hiche lai mun le mol hi amaho kipedoh ahin, lunglut tah a, tomngaina nei tah a, imacha lungneona jong umlouva, hiche na plan natoh gon pau hi, hiche sanga hi lolhing tah a pan nalah uva, chutah le, Pathen songpuma, Hiche sanga lolhing tah hi, insung mite ho Pathen phattheiboh hung channa diu hi tuni nikho in hung kikhom a, haosa chan khompi ho ahin, chutah le ilhang sung u lamkai inpi, lamkai lang ho ahin, nu le pa hung kikhom ho ahin, tuni nikho a hi chulai mun le mol thu jong hi neokhat hi kan seithengpi ahin. Hia chu insung miten hiche lai mun le mol thu, ahilouva ahile hiche lai mun le mol a hi, hiche sanga hoijo le phajo in Pathen in blessing, hiche sanga ham le vang naboh tauhen ti hi tuni nikho a keiman kaga seidoh nom pen tah chu ahi. Hichun achaina lamin kipa aumin, ken jong bolthei sun kanei poi, ipi henlang hijongle hitobang in joint pastor pan ahin sei bang chun project lentah tah ho hi eiho bol dinga kigel phalou ve ahin. Ahi chulai a hiche machine hoitah ahin gondoh uva kahung mu a chun kei jong katimul akilem in. Ajeh chu Meitei te, Kolte, ahilouleh midang dang ho bol ding ahin chan akigong, kingaito thil chu ana hi kha in. Hiche kahung mudoh chun kei jong kalung hi ichan kiham khat in akiling lah jengin, hichan geiya Pathen blessing achan pau chu kahin mu chen chan in, hichun tuni nikho hin tamtah jong seida tang kating. Hiche Pathen phattheiboh ichanna pa ho, maicham hung kiluidoh thei ho, ken jong aneite, atungdoh te sang sanga hi kei kakipa jo ahin. Kei kithang-atna kasei ahipon na, tuni nikho a maicham luidoh thei a aum a, ahitia jong phai langa ana um ding bouseh ana ngaito ho, igam leiset uva hung um uva, lhangsung mite aum khamkham, a-ong thei khamkham in iga upkhom uva maicham iluidoh u chu, kei jong insung mite sang kakipah jo e. Chujongle maban jong Pathen in phatthei hiche sanga jat jat in phatthei boh jo tahen ti hi haosa khat hina a, tuni nikho a hiche kin hin gongte kipa thu sei toh, malama jong hiche sanga hoijo le phajo a pan nasatah in lah cheh kit uva, ilhangsung mite lungngaina, kinepna, chutah le mi insung ijat ham khat na dinga chu neh le chah holna, sum le pai mu theina hung hi theina dingin jong insung mite hon thanom tah a pan nalahna ban u la jom jing uvin ti hi achaina kaga seidoh ahin tin, ken jong tuni nikho a kin gon hin neite Pa Letneh hi pon khat hin silpeh inge kating. Ajeh chu a project u hi alen behseh jengin, a project u hi thil neocha hilou ahin, kakipah behseh jengin na. Hia chu tuni nikho a, insunga minu mipa achate chunga alung alhai a, achate chu akipapi teng ahile, minu mipa hin nei hih henlang hijongle achate dinga hi thil a-it lou ahi na. Thil it anei lou ahin, nei hih henlang hijongle ipi kabolpi thei dem ti ho chu lunggel hi anei jing jing ahi. Ti bang chun tuni nikho in hiche lai phat le mol, chutah le kin ahung kigonna a, kei jong Pathen lungsetna, Mangboi jin phone in bol a chun, 2012 a khatvei kei jong hi tahsa damna neilou operation, kakong operation na kibol kahin, 2024 chu khatvei kakibol kit in, hungdoh joulou dinga hi kana kigot ahin, kana kigel them ahin. Ajeh chu thil dang dang part hilou jeh chun kakong lang ahi jeh hin, tu kah cha khat chun kahung haboi lheh jengin. Ahile kihung da henlang hile chun Mangboi insung miten ichan gei ham khat na lunggel nopmona khat nei khante tia hi kihambol tah ahi. Kei hi tu hapta masang jep a chu Guwahati jon dia kana kigot ahitai. Ahinla Pathen lungset in ahung ol jep in, hiche ahung ol jepna bana chu kakha kahin pe a, tuni kin a hi kei kajao lou a kahile, insung mite kipana chamkim lou ding ahi, ti pa hi kahin gelkhoh kit a, hiche lai dinmun a chu kei jong Pathen damna eihin pe a, namasang uva houlim thei a kaum ahi ti jong chu kaga seidoh kit hin tin, ipi henlang jongle Pa Letneh hung dingdoh in tin, ponsil khat hin silpeh inge kating, hiche chu keima phat achaina hitante. Kakipah e. Tuni a Pathen lhachapu Pu Mangboi, Reverend Mangboi, Gambi Pastor pa jaona, lhang haosa ho, chule alam lama CSO lamkai, chukit le houbung lamkai, mipite ho jouse. Hitobang ilhang sung uva umkhalou project thahbeh khat ti ding hitan tin eiho dingin, hitobang program ho tunia iman thei pau hi kipa um lheh jengin, avelin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Haosapu, Kolin Haosapu Jang ahung houlim in kipa um lheh jengin, tuni hi hilai muna chu ibol theinau jong Pathen jong chu ahinan tin, insung mi jong hinan tin, ivet le, Haosapu jong hin gam hin aphal lou hile, tuna hitobang project ho jong um theilou ding ahi. Hijeh in hitobang mun hin phal a Haosapu chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunia hi kei hi ading lou ding dan kahi, Inpi thalheng ahi. Ipi jeh ham itile, President pa jong aumin, chule Vice President Pu Nehminlen jong aumin, chule Vice President Pu Nehlam, Nehkholam, Tingkai Haosapu jong aumin, chule tohkhompi adang dang lamkai ho jong aumin. Ipi jongle amahon hitobang phat mantam tah kei eihin peh u jong hi, tohkhompi lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Tuni hin amasapen tah in, kagelin kaven ahile, ipi hitobang project ahin boldoh thei pau hi, hoilaiya hi patna, hoilaiya hi ti pachat dam kavet le, kapachatna ding gansen kahi san sei ding pen theilouvin kaumin ahi. Ajeh chu inam dinmun hi ivet uva ahile, iheuvin ahi. Mi khat in bubel hoi pha khat anei jeng jong hi, tumasang dih dia chu min akoi ngam lou chu. Mantam diuva anei thilkeu insunga jong hi akoi ngam lou. Sum asothu, sum asothu ahi. Mi ana kimang te chu ihitauvin ahi, ilhang u hi. Mi jahlou khat na chu. Ahile, hitobang dinmun idin pau hi, tuchan geiya hi beilou lai. Ahin hitobang dinmun laiya tua, hiche Mang te amaho insungin, hitobang ajua Jang in Haosapun ahin sei banga, alak alak thu hitobang thil khat, project lentah khat ahin bol pau hi igel a ahile, amaho jahlou khat na hi akah kom le angol thim jong hidiu ham ti jong ginmo umda lou ahin ahi. Ajeh chu min thil neocha jong akoi ngam lou insunga, anei, lunggel anei laiya, hitobang alak alak lutna thil project ngol thatna thil abol pau hi, alangkhat na igel a ahile, thil kidang tah. Langkhat na chu konkhat chun, ipi abolnau ham tia lungdong jong um ding ahi. Ahin chu ho jouse hi ivet na ahile, tuni hi hithei tama henlang, lhang pumpi jong kikhom henlang, a project u hi kive henlang, hile, chule haosa upa hung ho jong asei nom u tamtah um ding katahsan in ahi. Thu le la ho jong ngaikhom u tin hileu hen. Tunia thil tamtah ibol sang uva jong hi, hiche seh seh i program uva jong hi, inam pumpiu kikhelna lentah lhung thei e ti kagel in ahi. Keima hisap dinga bol dinga kaga gel le, amai langa athehna thi jol khat cha jong khu kachoh jou lou ahi. Tahi lhang apumpi hitobang machine hijat, alouva le structure hijat abu pau hi ivet na ahile, thil neo ahipon, project lentah ahin. Ajua Pastor pan ahin sei bangin, hiti ho tobang project len ho hi aum teng le, eimi ho toh kivetbeh lou ahi. Chule tribal ho toh jong kivetbeh lou ahi. Ichenkhompiu, kol le vai ho bou toh kivetbeh ji ahi. Ahia tunia hitobang ahin bol pau, eiho dinga jong hi mit hadohna khat in apongin kipa um lheh jengin ahi. Hiche ve hin, tuni hin, Mang adeh deh in insung mi ho jouse, hiche hung doh theina hi, thil khat hi kibol doh teng le, akibol doh pa sang hin kavet, keima gel in abol doh theinau pa hi thupi kasan ahi. Ajeh chu min sum nei jongle na mo toh toh thei pon ahi. Chule athahat jongle athahat manin na min amo toh doh thei pon ahi. Hou jongle ahou manin min na amo toh doh thei pon ahi. Hitobang project lentah pa hi ahin bol doh pau hilouvin abol doh thei pau hi kipapi um kasa lheh jengin ahi. Hijeh chun tuni hin, Insung hi mihing in ichan gei ahin boldoh, lolhinna insunga kona hung thei pa hi akihet lou thu ahin. Insung hi ichan ham khat na hi eihon imu lou u. Pathen hichan a phattheiboh thei channa dinga hi dinmun adin pau hi hetdoh thei jin um e ahile. Hitobang hin tongdoh insung mite ho, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin ipi hijongle, hichea hin pachatna lentah kapeh nom chu keima Inpi thalhenga kahung din ta lhonin, adeh in hichea hin ana toh nauva hin leadership phatah vang insunga hi aume ti hi mudoh thei jin aumin ahi. Ajeh chu leadership iti tengle mi khat in chel alah ham, ahilouleh mi khat chu lamkai a ilhana alamkai pa khu leadership ahipon ahi. Hiche khu leader ahi. A leadership mong chu ipi ham tile quality anei pa chu ahi. Hia chu mi khat in na atoh ding teng leadership kicheh lou mi chu na atoh jongle alolhing thei pon ahi. Ajeh chu dungkhel vaikhel natoh lhah kiti ho jong leadership hilou ahi. Amahon atup pau hi, agel pau hi, lolhinna ding mong monga sun le jan a ichan a aboipi uva pan alah u ham ti pa hi, a leadership quality pau hi insunga aum jeh a hichan hi sohdoh thei ahi jeh in, amaho chunga hin leadership phatah khat aume ti akimun kipa um lheh jengin ahi. Tuni hin inam uva hin dihtah sei ding chun, hitobang business len, project len hi phat achesa laiya chu koiman ana bol ngam lou ahi. Dukan jeng jong hi kol ho a tobanga pilhing tah a tou ding hi ina tou ngam lou phat u aumin ahi. Sum nei hon jong dukan hong ngam lou, even gari jeng jong hi ina choh ngam lou phat u aumin ahi. Hiche chu vetna le inam u hi lungset ama um kihin ahi. Miho chu jeep le car a building asang asang anei a, ahivang hichea chu min khantou be na da hol hol laiya, eiho chu anei ho jong kisel, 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 ikisel sel uvin, ikisel ma tha uvin. Ajo jo nan tuhin mi jouse hi tua vang Manipur a vang ahou avai reng khat a i umdoh u ahitan ahi. Hijeh hin hitobang dinmun laiya, hiche tobang project lentah lhang sunga hung hi, alhang jong vangpha ahiuvin, chule anam jong vangpha ahiuve ti hi katidoh nomin ahi. Tunin mang adeh den hichea hin kaven hile insunga hin mi upa hita lhonin, ama hin pan nasatah a la a, ama jong hi idea, anaote ho, chule nu le pate ho toh nasatah a coordinate abol a kithukhom a pan alah pau kimun kipa um lheh in, chule insungin, Inpi jenga jong Kuki Inpi a jong hi contribution lentah anei jin ahi. Ilungdonna chan uva amaho kiminpha ahi, dihtah sei dinga. Lhangsung miho, chule khomi adang dang hon jong aphatchompi chungchon ahi. Kuki Inpi in jong nasatah a kiphatchompi ahi. Tua lampi sem ho jong hi, thengsel a sei dinga chu, amaho kithopina ahi, hichan hi iphah jou ahin, kipa um lheh jengin ahi. Tunin Inpi in amaho chunga imacha akibol jou pon, akithopi jou pon ahi. Hichun amaho lima hi even Inpi jeng jong hi ilha jou ahi jeh in, kipa um lheh jengin ahi. Hichun tuni hin, khomite ho, lhangsung mite ho koma, Inpi hina a item nom u chu. Tunin hitobang project hi ahung um pa hi, amava seh seh a dinga igel uva ahile, kimkhat chun ahin ut ding ahi, kimkhat chun ataimo ding ahi, kimkhat chun pemkhat a agel ding ahi. Hiche agong hi amaho hijongle, nam a, nam asset ahi, lhanga dinga asset ahi tia igel uva, nasatah a cooperation ipeh diuvin katemin ahi. Ajeh chu amaho hi bana cooperation peu te katina ahipoi. Chule hiche project keu jong ahipoi. Koiham khat in school phatah khat ahin bol a hijongle, chuchu lhanga dinga ahi. Ama dinga igel lou ding u ahi. Phatecha cooperation ipeh ding u ahi. Hiche jal a chu lhang hung khangtou ding, ichate ho hung khangtou ding ahi. Tuna hiche project um a kona hi mi ijat in service imu diu hitam. Hia chu, hiche jouse dinga jong chu phachom ahi. Chukit le, kivahna mong mong kiti hi, chikhat seh seh a kivahna hi hithei lou ahi. Lam chom chom a kivah ding u ahi. Chuchu khantouna ahi. Abong loi hicha pat a hung kivah intin, sum le pai hin kihol intin, abong loi lou ma hintin, abong loi school a hintin, abong loi dukan a hintin, abong loi chu business jat chom chom hi lhang uva, hoitah build up ibol teng ule, lhang khangtou hung hintin, akhantou nung a chu mi jong hung thanom ding ahi. Tuna ipi dinga Kangpokpi chu Chanphul idel u ham tile, akhantou jeh a idel u ahi. Facility atam jeh a idel u ahi. Hia chu safety ahi, ti seh seh a idel u ahipon ahi. Hitobang gol a chu alhang hi eihon ikisem nom lou uva ahile, Mi khat hunga ahung sem dinga chu igel uva ahile, iti chan jongle kisem nom jou lou ding ahi. Kho semtupna dinga, kho hoina dinga chu, akho mite chu kilungkhat na pan alah khom angai jin ahi. Lhang khantouna dinga chu alhanga cheng ho jouse chu ikilungkhat nauva pan ilah u angai jin ahi. Hitabanga individual a thil project hung ho hi phatecha protection ibol uva, kitahtah a pan ilah uva, chule akhantou bebe na dinga jong hi thil ibol diu hi katem nom in ahi. Chule inam uva hin, isei jing nauvin, kisuhlhah ithem uvin, kidoptou hi akithem pon ahi. Chule business dukan khat toh hung um jongle, ajo tengle ken dukan kabol mana kasei dan hin hisah u hitin, ahipon ahi. Dukan jong hi hingsot jou lou chu, eiho, inam sung uva, ikho sung uva dukan ho. Chomkhat joule kichai jeng hi. Tuinom a dukan khat in, sum abei le thil abei kitoh chet chet in ati, atiu chu, paolem isei sei u hi atahbeh ahi. Ipi jeh a chuti ham tile, eiho hi hitengle ikivedoh uvin ahi. Hia chu, kol le vai ho business bol vang chu, business tahtah a bol u ahi talhon in akhang thei uvin. Eiho hi khankho nunkho lut jeh in akhangtou jep ji pon ahi. Tun jong hiche laiya hi thil tamtah eiho dinga facility hung um ding ahi. Hia chu abangin thil inlah ho jouse jong, ijo chan uva, kei ajou lou pen hijongle, phatecha i transaction ho hi, khantouna thei ding tah a hi, ibol uva iche u chu deium in ahi. Hijeh hin, business ahilouva ahile, hitobang ho hi, project ho hi, ahung tam nungjuiya ikhantou diu ahi jeh in, lhangsung mi ho jousen nasatah a cooperation ipeh diuvin kahin temin, chukit le agam jong hi gam vangpha ahi. Adeh din Kotlen hi avangphatna lentah khat hi. Pathen jalin lhangsunga hi gal khat um seh le Kotlen a dinga hi khantouna khat um peh in ahi. Pathen in phatthei abohna khat in kalan ahi. Achesa 1903 in iboi uvin, hiche lai hin Kotlen veitum a hin sepai touna thei hin bou ahung doh in ahi. Hijong chu kikhelna khat ahung lhung in ahi. Tuchung gal hi jong hiche project lentah ahung lhung kit tan ahi. Gal ahi vangin. Hiti hin thil khat um chan in jong alhang hilai kah hi kikhelna khat um peh in ahi. Hiche jouse hi kasei lona chu ipi ham tile, akhomi alhang mi chule houbung mi hon jong, o, Pathen in hichan hi eiho hi eibel uve ti pa ahetna. Hichea kona chu akhan bebe na ding ibol diu hi deium in ahi. Tun jong school project ho jong igel kit uvin ahi. Chukit le mipi khopi project ho jong igel uvin ahi. Chu jouse ilhang uva, phatecha in suhtoh sel teng ule. Tunin vai ipi ham khat in genthei tah tobang hinkho mang jongle hen, ilhang gamsung in ikho khat teng le, kho nom pen, lhang nom pen hung hi ding hi kinep ahin ahi. Hichun tunin hitobang phat inei uva, insung miten project lentah lhang sunga ahin gon u hi, lhanga keu ding jong hilouvin, nam a dinga jong kipa umtah ahin. Hijeh chun Pathen in phatthei boh hen lang, chule anatohnau jong lolhing hen lang, chule asunga natong ho jouse, staff ho jousen jong phatecha lungthengsel le kitahtah a pan ilah uva, eiho dinga kihinsona ahi toh lhon a, abolte project neite dinga jong phattheina tahtah ahi theina dingin, nasatah in kithokhom uten, pan lakhom ute hiti chu katemnau hintin, chukit le inpi dinga jong hi kingaina, insung khat chu ahung hi khan ahile, hiche insung hi kipa um lheh jengin, ibonchauva hi, hiche hi ikithopi uva, pan ilah uva, win-win situation kiti tobanga, amaho jong hing ding, lhangmi jong ihin diu hi, ibol uva pan ilah khom diu hi temna kahin nei ahi. Hijeh chun tunin, keima seithem lou tah hijongleng, inpi hina a, keima chapang pen hijongleng, kipa thu kahin sei hintin, chule insung mite ho, tuni hin inpi in, imacha kipa thilpeh chu kabol jou pouvin ahi. Hitia kipa thu kahung sei uva, mipi ho jousen ikithokhom diu, pan ilah diu, isupport diu ahi ti hi, kabol akibol thei pen chu ahin. Hijeh chun tuni hin ipi hijongle, nathilpha bolnau, lhanga dinga hitobang gal le tol laiya, hitobang project hoitah nahin tundoh pau hi, lhanga dinga sunglumna, lungmonna, kipana ahin, chule khantouna ahi ti pa hi, eiho jouse masanga lhasam pen hijongle kahin phondoh hintin, iseinauva hichan chu hintin, bonchauvin isei ho jouseu Pathen in phatthei bohpi tahen, kakipah e. Kakipah e. Tuni touna kavet le ong, in neite nakou hi ikikim lou u le kilom thim in. Hijongle, kei program a min chong jong kihipon, program a min chong se chu thupi lai se chu ingailha tauvin. Koi hile kiti pa hi keiho subject hung hiuvin. Ka thupi chu koi hile kahi e. Kipa umin, kipa thu neokhat kaga seinom thu ahin. Ajeh chu tuni thil kidang tah, ilhangsung uva dinga jong, hitabang phat hoimo laitah ahi, Pu Letneh le insung mite hon tohga lentah khat, lhang mipi hetna phondoh theina nikho khat ahin gon uva, eiho jouse hung pankhom thei u hi kakipah jal a chu neokhat, kei jong hi bat nei khat kahi jeh a chu, nikho dang le kilem lou hi jeh a chu chance kahin kilah ahin, akiseikhel, akibolkhel um jongle amasa penpen in akikhom mipi ho koma jong nei ngaidam diu kataovin ahi. Amasangin kasei ding kasei masangin, amaho hi Sai a um jongle a station u hi Kotlen mun hung hitan. Pathen lungset in Sai a jong hi mi tampi in kakhouvin, nauvin Sai a nangailu dehset e atiuvin. Sai a kangailut nau hi thil dang jong ahipon. Ipute hina chu thil chom ahin. Kei dinga hi kanute, kapute ho hung penna kho ahin. Chule Sai a hi langkhat a sei dingin Pu Tintong kivuina jong ahin. Thengtah a sei dinga chu semthei tah, chule ngailut thei tah mun chu ahin. Sai a kona hi Mamangte jong hin hiche project lentah hi ahin kiboldoh thei u ahin. Adeh deh in Mamangpa Pu Letjaneh hi kahetna pen a hi, agollhana hi kahet pen ahin. Ama kichepna vang hi hung lamdang jep peh chu ahi nan ahi. Keiho gollhan lai ti ham khat na hung kichep dan chu ahile, VCR, TV box sukho pu lele a kivei lele ahi peh ahi. Lhang sunga mi ana khal peh ahi. Sepai pang an, sepai pang chu mo nga in. VCR akap le, akap le an sumi ti ho la suman kidon peh ahi. Ahin bol, ahin bol, alhu kichep dan tuni dinmun hi. Achaten ahin support thei phat na chu hiti dinmun a phah thei ahi. Mi pan jat bol thei jongle achaten support thei lou le kidim jeng ahi ti chu heu tin. Ilhang sung uva hin kaven ahile, akhoh pen tah hi, apa bol theina, achapa phajou lou sese hi akikichai ahi bouvin ahi. Apa chan ahile, achapan ama ahin khel hi uva le, hiche insung chu khangtou teitei ahi ti het ahi. Haosa tamtah kiumin, apa sanga bol theilou tamtah kihin, ipa hetna phat jong kiphapon, kei jong kapa kaphapon ahi. Kapa sepai pa hin India sunga chun ken Dimapur bep kaphan ahi. Ajeh chu kakhantou lou ding hetsa ahi. Tunin tilkhou thusei ding kiti jongle, eiloi standard chu ahitapon. Tunia hi haosa upa hunga hilai a hi hung kholai len jeh a, adeh deh a ipi nabol uva hichan naphah u ham ti hi consultation amahon eibol uva, amaho a kona akikilah tilou hi thil dang umtalou ding ahi. Hijeh chun thil abol ho jouseu adet theina ding le ahoicheh theina dingin jong, alunglet theina dingin tunin khotol haosapu in jong aga phondoh, haosa upa hetna aga phondoh chu, amavang dinga chu ichan gei ham khat kibe na ding ahi jeh in kakipah lheh in ahi. Hijeh chun tuni hin igel a hile, isei ma bang, sei masang a sei bang hin, hitabang thil ho hi eiho dan a nakigel lou beh ahi. Tunin Pu Letjaneh le insung miten ilhang uva install ahin bol pan tauvin, chusanga hoijo phajo, isei ma bang eiho hi tumasang adeh deh in 93 le tuchan kikah jong hi atahbeh a sei dingin ilhang u hi aboi thouvin ahi. Even aneo pen ken scooter khat kanei in, kum khat le keh ka in a kapolut ngam pon ahi, scooter seh seh hi vang chun. Ithingnoi hovin amat kha khau chu aset lou tah a hung kile lou hijeh chun, phai a kakisel jin, line bus a kache jin, phai kalhun phat katou jin. Gari nanei lou ham ti, kanei hih beh ta, kum khat le keh chu kakigim ahi. Aneo pen, cycle jong kikoi thei lou. Scooter chu apha nalai chu, cycle jeng chang na kikoi thei lou hi. Hitabanga namte chu ina hiuvin. Ajeh chu, hiche tabang thusim khat na hin, kei oja pu, o Pu Seivum, ka headmaster pa chun, Shaktiman khat na vulin. Aman aseina kakimuto ni hana, alhasetna sei chu ipi ham tile. Chapang khat handyman a kum 3 kakoi ahi. Driver la kai konin kakin a hon ajam doh in. Lha 3 jouvin demand hung kibol in. Kei jong kui bep se tin kei jong kache in. Kache le ka handyman pu jingkah nilhah suhsol tosol katho pa chu he sir kati tai ti chu. Kahung laina behseh kahung lhun lhun a ka Shaktiman kajoh ahi ti chu. Shaktiman in ka handyman pa chu sir iti sah ahi ti chu. Inchen lama khantouna lam le phat a demand a sir kiti chu hah ahi ne. Tunia jong hi amauvin jong ahet diu khat vang hi ahile. Mihem hina hi lunghan ni khat chu um ding ahi. Alunghan niu tohkha ho jouse chu ipi ham. Letne te hi akiletsah e ati diu ahi. Nakipa niu hin tohkha sese chu amau mi pha ahi ati ding ahi. Ijat sei jongle chu mi phalou jong naki title nachan thotho diu, mi pha jong nachan diu ahi. Ahivang akhen dan chu nathip diu ahi mai jeng ahi. Hichu environment dungjuiya hi ipi ham khat lunggimna theina to niu hin tohkha ho chun nao to lam chu ahet lou ding u. Nalunggim pet u hia chu nahou nao lhasam jeh a chu mi phalou nahi kit ding u ahi. Hitabang hi mihem insunga hi um ti ahi chu. Tun jong Pathen lungset in apahcha akeh khat kihin tin aseise akeh khat kihi ding. Hitabang a chu ahinla tuni chan gei hin kei jong kakipana hi tuna kaseilona pen chu ipi ham tile. Amahon hitabang tohgon nahiu le. Tuchung gal in kei jong kho le veng neilou kiphat hin. Inchen louchen. Ichan gei khat hi athah beh a kipan kit a kiphat hin. Nikhat hi amau nu amau da jong kihelouvin. Sei lam sei kapuiyin. A JCB u kathum lou le, kakho hi alim alai soh lou ding tai kati phat hin. Iche tai ding tai kache un, chini sel khat kakicha hen in. Kape hon in, kasei hon in dang kache. Ni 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 hung tohpeh diu, khat hi napan nau ding, khat hi vang hi kanei khamkham kapeh diu, kati hon in. Hichun gari ahin sol in, amau anu he jeng e ati ding ve. Ka he jeng ati pouve, kanom jeng ati lou. Ahivang keimani le keimani decision kakilah hon a. Nikhat chu sum kapeh hon a, nikhat chu kakithopi sah e. Hiche thu chu kipa thu jong kasei nom mama. Ahivang akho jong kisemdoh hen lang, kikou hen lang hile kati le. Ache ding jong chu phat le mun jong kanei thei pouvin. Kangaito a le tuni hitabang kin ahin nei u hi kagel a le. Achung uva kipa thu jong kisei in tin. Hoi jong le pon neo khat beh kisilpeh hen lang. Ti ho hi chance kahin kilah ahi bouvin hi. Nahet lou thusei ding jong kahi deh poi. Amavang Mangboi ten kei eikithopi in, midang hon jong, haosa dang hon jong, kei jong neikithopi uva nati lou beh diu ahi. Kei a kithopina chu kei a chu kichai ding tai. Adang a chu nabol le, line chom nakihon diu ahi. Kei min panna a kithopina vang nabol lou beh diu ahi. Tunia hin, inneiten program hi, tuni igon pau hi chomcha program khat ahin gon jeh uva chu kahung houlim kha thu hin. Conductor pa koma chu jo le kichang lal khante ta kama thu ma hi kei hi. Adang ding ho jong isei nom chan chu sei tho u tivin. Hijeh chun tu chunga, kei chunga thilpha bol u jong kakipah behseh uvin. Khoken khomite jong hichan gei chu amau in mi a kon hin phattheina, panpina chu kachan jal u chun. Hoi hijongle pon khat inneipa kaga silpeh nom uvin. Achung chun in jong unit lamkai hon jong pon khat hin thot uvin. Unit 4 ho, 3 hon jong ithilbol ingaitona eikipapi uve ti vetsahna in jong pon khat jong hin silpeh kit hon in kating. Insung mite tunung tuban jongle hampha uvin lang, vangpha uvin lang, langkhat a sei dingin apu kahin, hiche insung hi akibulphu nau, nakilungngai, nakingailut nau. Mite jong, nakah lah uva jong, twicha jong valou ben, nakilungset nau le, na business uva lolhing teitei uvin ti vetsahna dingin, adang chate naote, tute tamtah um jongle, insung mipa chu kanu uvin pon khat hin silpeh in tin, hichu kei phat chaina jong hi ding tan tin, dam jong damsah, ama jong hi kavet le kibai thim dot dot in. Adam theina dingin inpi hon jong pon khat hin silpeh ing kating na. Ka kipah e, seikhel seival mi nei ngaidam. Sei thei jong chu kahi poi, sei ding ti jo, sei jo ho chu, an ban seu le sei ding jong chu um dih tapoi, lolhinna, ahilou le kipana hi a chu, chang khat chang ni ga sei ding ti thu chu ahin, ahoulim ding jong chu ka u ahin, ka u lam ahin, nang phat hin dan ti a chu phat kan la ahin, ga gel leu chu nung kikhom mipi ho hin, ipi tia khotol haosate phat pi lou ham tang chu na lung u dong mai thei ahin, na lungdong hih uvin lang, haosapi hi amaho acha, achanu ahi a chu, ipi ti sei dam, phat ga kipe u hen lang le, ahoimo ahi ti a chu phat chu ape lou hin tin, hichu ahung kikhom mipi hon, achenna jol haosate phat ape poi tana chu na lungdon lou ding ahi ti chu ka ga sei hin tin. Kipana ahilou le lolhinna ahi jeh a chu, ka u nun jong, pi le, kipa vetsahna in, ponlhap khat cha jong na silpeh na nei hite ti a chu phat chu ka ga lah mai mai lhon hin tin. Naote dang dang ho chu akisilpeh nom in hijongle, tuni hin, Mangboi ahin, ka pa neh ahin, amani bou hin silpeh ing kating, ka nun jong phamo na sah dan lang, naote dang dang hon phamo na sah dan uvin lang. Ka pa ahin, Mangboi ahin hung dingdoh nung. Dilhap neo cha cha, hoilou hijongle, kipah tah in nung sanpeh un o. Hiche chu ahin, sei ding tampi tah jong chu aumpoi. Ama a kipa vetsahna chu ka ga bol lou ahin, jole, naote dang ho ahilou le, ka nu hon jong, aphamon, ahoimon, asin ni gel hih uvin lang, hichan chu, kipa vetsahna a la ka ga bol hen tin, keima phat chan chu tante. Tuni kin thempu, eiho Gambih Pastor pu ahin, kilaikhomna CSO langa alen pen a inei u, South West Kuki Inpi President pu le atohkhompi ho, chule haosa ho ahin, hou lamkai dangdang, eiho Veitum Pastor pu jong aumin, chule inneite, Pathen phattheibohna changa tunia hitobang eiho jousen kom, in koukhom thei ho, nabonchauvin phat masan kajanau salam kahin peuve. Khantou kiti hi, khantou machal kiti hi, ikhoa pakka road ti chu black topping, lamlen ahung lhun, ahiloule electric government in ahin vahsah jeh, ahiloule water supply kisuhtah, tui neh kisuhtah inei ho hi government a hin, hiche hi khantou machal adihtah vang chu hilou ahi. Government phatna ho, government khantouna enjoy ti chu sappao a isei le, eihon hiche anopsahna pa chu ikilah thu uva ahin, khantou machal dihtah hi nei dinga lom in nei a, nei dinga lom akiti tengle, ipi pi dam, in pha in hoi ihin nei a, chule het dinga lom ho ihet na, tulai thu, gal thu, tol thu hihen lang, jet le vei toh hinkhom dan het dinga lom ho ihet thei a, chule mi lai lhah tengle akilom thei a, ikivon thei pa chu khantou kiti ahi, adihtah chu. Pa Letjaneh, insunga chate ho kithukhomna, hitobang thil loupi hi kiboldoh ahi, ti hi asei masa hon jong ahin sei tauvin, vannoiya hi itohga eiman jong kinepha ahi. Iphatna hile thilpha kimu ahin, ipottho le ipottho ga kine ahi. Ithaset le ithaset ga chu kine kit ahi. Ijon kit le jon le kit ga jong chu um tho ahi. Hichun ipi chu hita jongle, tunia hitobang boldoh te hi, atahbeh a chu hopi hi ipi ham ken jong, keiho gam a ikhat, Seibung gam a railway ho khun abol uvin, stone crusher atiuvin. Hiche ho sangin alen jo kit nalai in. Eihon ikhoh kal uve. Kipa um e. Hiche ho jong hi asei thei khan sen lang chua hi, hiti ding ti khat hi iseipeh jongle pha ding kalungdong a chu. Hoilai tah hi, songbong chu kisem a, hiche ho jouse natol lele ding ahi iti jong hi ahi hi. Khaogui tobang ngen, ipi ham khat ngen tobang khat kibol hi iti dan ham ti lungdon um tah ahi. Ahinla, apanna bei a chu koiman chu bol lou beh ding. Abon a hi sum lut soh kei ding ahin. Hitobang thil len hi Meitei ho bolna jong kaha mu hi. Phaicham a jong. Hijeh chun kipana chungchon in hiche boldoh te hi kahin kipapi lheh jengin, peh ding kanei lou vangin, Pathen koma kataopi ding ahi, kahin taopi ji ding ahi. Nangho jong hi Pathen in nalungset nau khat vang hi, hichan gei boldoh jou nauvinte ti khat vang hi akoi hinte ti hi katahsan in kahin pahcha lheh jeng uvin ahi. Hijeh chun insung mite alen aneo nabonchauvin, hiche hi lolhing tah in hin boldoh uvin lang, lhang in jong hitobang igamsunga kitung hi eiho dinga i property u ahitan. Kithopina theichan a kithopi u hitin, tunia thil bol u hi thil neo ahipoi ti chu ken jong themcha khat thu dang dang toh kahin me a, chuho chu kasei e, kasei khel, kasei valam le nei ngaidam un lang. Hichan chu hitante, kakipah e. Kei jong phat ong a chun themkhat kahoulim nom in, amasapen in tunia kin thempu a eipanpi u Gambih Pastor Reverend Mangboi, Pakai a dinga jana chang dinga lom tah. Aman jong Gambih in pohpeh uva patna, tuni tobanga thil len hi thensona kin jong Gambih sunga um kha behseh dingin katahsan pon. Hiche kin in lahpeh pau, Pastor pu jana kapen. Chule tunia hilaiya hitobang lhang sunga ana um khalou, masanga jong ana um khalou, tuchana ana um khalou, tunia patna dinga hondoh thei a hin bol Pu Letneh le insung mite jong kakipana sangpen kahin pen, kahin phongdoh in, kikouna lah ahin, galjou a patna invitation card hung kipia kikouna lah ahin, tunia kikouna hi lhang sunga nam sepai khat hina mina in kou u hi jongle, nam sepai khat kahi jeh a, nam sepai mina ihin kou u hi jongle, kahung houlim ding ahin. Tunia hitobang card ihin peh u, ihin kounau hi, lhang sunga dingin nam sepai khat hina in lhang sunga dingin kakipah in, katha jong nom in ahi. Chule kihetkhel lou le, hitobang kikhopna hi South West Kuki Inpi in ipoh u ahin, ilhang u hi. Amaho jong hi tuni hi akikim dom ni pen dingin kalai in. Jamtah President ahin, jamtah Admin Vice President pa ahin, GS ahin, chule advisor adang dang ho ahiuvin, ahung kikim uvin. Amaho jong hi lhang sung hi lamkai khat hina maimai a pang hiu le vang chun kei pon, lhang sung hi angailut uva le tuni kikouna amaho jong kipah pen diuvin kalai in ahi. Ajeh chu Tuni kikouna hi ilhangsung uva dinga gavet dinga lungmon um khat, thil kibol khat ahi. Chule hiche kipah umtah in nam natohna hi ajat chom chom um in, abangin thal kidop in duty bol in, abangin abol thei thei bol in, sum le pai hol in, nam natohna hi thal kidop ma lhai le seh jong ahipoi. Hoitah a igel le thal kidop ma lhai le le ho, nam sepai ho joh hi athum channa lang, ali channa lang a kipong bep ding ahi, nam natong kiti hi. Kipah umtah in, ilhangsung u thohphau laitah in, hiche laiya Hemang in, Pu Letneh ten hiche crusher koi ding ahin gon lai u hin, midang khat hile, lhangsung jong lungmon um talou, mun danga kichon thei u, mun danga ipi ham khat abol thei u ahi. Ahin lhangsung hitobang thohphau laitah in, ajo ahin sei masa khat anin ahin sei in, ahetnau jong hi bulhing khat lou a hitobang boi laitah a thi agon le u ham ti kisan kigel le ve tiu ahi. Amahon hitobang boi laitah a hiche ahin gel uva ahin koi pau hi nam natohna lentah in kalan ahi. Adehset in hiche ahin gon u, ahin koi nom lai uva hi, amun ana nei, Kotlen haosapu in ana pe kit hile, abol thei lou ding, mun danga kichon thei u ahi. Amun ana pe pa jong nam natong ahin, abolte jong nam natong ahi. Abanin tutu hin Kotlen haosapun gal laitah jongle Kotlen te in houin nasauvin, valleng lungin nahin tungdoh uvin, highway pong hin sopi u le nao hung lhai le le ho hin, ajam ding tobang khat in igel u jongle, hitobang project len len, houin len len itundoh ho hi, miho vet dinga, lhangsung hi adat dan um ve ti khat, jat le jat dang ho vet dinga, lhangsung hi dat dan apong jing nalai ve tia min agel ding pa hi, inam diuva nam natohna lentah ahin, ilhang diuva jong kipapi umtah ahi. Hiche ho hi, hiche toh lhonin Kotlen haosapu jong anam natohna lentah in kalan ahi. Ijam le le lai u, furniture thil themkhat khat ikipoh uva ikijoh le le lai uva chu milong ho hin lai lhanga cheng dinga igel talou u ahi. Tun Pathen lungset in um kham kham pan in lauvin, hitia hi in tohkhom uva le, itohkhom, inam chanpiu hilou, Christian kahi ti jong leu hen, nam jal a ikihet khel dih dih piu Naga ho, amaho a kona hi lhangsung hi tuhin thil chohon jong asei uvin, lou phatah in nalhou uvin, khothah jong nasem uvin, inchen phatah in nasem uvin, apha e, apha e, ati jiuvin. Eima gagel a chu, nagache ji nau lang chu iti am, nathil chohna lang chu kihol u ham, kihol lou u ham ti dong jongle asei diu hi, aum kham kham vang kihol tah in acheng uve ti hi asei diuvin kahen. Hiche jong hi inam natoh nau lentah khat ahi ti chu hintin, kasei bangin ikikouna lah a tuni kikouna hi katha jong nomin, ajeh chu mun danga patna tumasangin crusher hi jat jat in um jongle, Kol hon jong koijin, Meitei hon jong koijin, eiho min akoi lou u hi. Pathen phattheibohna chan u toh lhona ahin koi u toh lhona, Lamka lang Kangpokpi lang ho jong kit lou, ilhang mi uvin ibol, itobang boldohna thei anei hi, ilhang diuva ivangphat nau lentah ahi, ihamphat nau lentah ahi. Hiche hi alangkhat na amauva hijongle ilhang diuva pha ahi. Amun pepa jong kipa umin, abol ho jong kipa umin ahi. Abolpan bol nom jongle amun amu lou le abol thei lou ding ahi. Haosapun amun kilem e khat in bol uvin ti jongle, abol ding aum lou le, mun chom a patna hung ding ahi. Mun chom min abol sanga lhangsung min abol hi, lhang uva dinga, hiche jong Pathen phattheibohna lentah ichan nau ahi. Hiche a kona hi, inchen louchen in kitoudal thei u ahi. Hiche hi, ilhang amau ding jeng ti talouva, lhanga dinga jong, ilhang u thil, ilhang u tundohna ding khat ahi jeh a chu, lhang mi jong kipah lou thei ahipouve ti hi kahin seidoh nom in ahi, nam sepai khat, alhanga um khat kahi jeh in. Kipa um lheh jengin, tuni Nikho hoitah eipeuva, phat phatah eipeuva, program hoitah a chalha jinga eipeuva, Pau Pathen amasan, Pathen thangvahna eipe masa uvin ahi. Tuni hin kakipah lheh jinge kei jong, imacha seithei lou, bolthei lou hijongle. Hitobang tah hi, thilgon lamkai masa ho, Pu Pastor hin, Kuki Inpi lamkai ho hin, haosa ho hin, insung mite tuni program a tilkhouna jat chom jat chom a hin nei tamtah umtan, kipa thu jong chu hin ha seida tang kating. Tuni hin kei le kaloinu jong kakipah lhonin, Mamang te pachan hitobang program agon lhon hi kakipana lhon jal chun pon lhap khat khat jongle, S Laijang a um ka u Chinbah hungdoh intin, Mamang te nucha ho pacha ho hung dingdoh uvin tin langa hin, keiho jong kipana jal in pon khat khat kahin silpeh nom uve ti jong chu mipi masanga kahin phondoh u ahi. Langa hung o. Imacha bolthei tohthei jong akinei pon, tunin hitobang lamkai hon ahin sei bang, gamsung lhangsunga hitobang thilgon lentah hin nei ho hi, u le nao genthei hahsa jong nikhat nile amaho kom hi sum le pai lona jong hung um inte ti jong chu kigel in, hiche ho hi malam hinkho gel le kipana jal a chu, tuni hitobang kin gon loupi tah igonna chung uva, keiho jong pon lhap neo khat khat jongle kahin silpeh u ahi. Amen. Sei ding tamtah um jongle, keima phat hichan chu hung hitante. Kipa soh kei ve. Ahung jouse jong hi, i houbung sung, i khosung, i lhang sunga ipi ham khat panna nei ding hi diu katahsan in, ihina jouse chung uva jana le ngailutna kahin pe uve o. Kasei nom chu ahile, gam khantouna ding le ipi ding jouse chu amahon sei tauve. Ken kasei nom pentah chu ahile, pachanna thu kasei nom ahi. Achujongle, ama koma lai khun kakimu lhon kasei tai na. Hijongle mipin jong hehen kati ahi. Hiche tobang thil entrepreneurship kiti hi, ken jong nasatah a kana lunglut ahi. World Vision ho koma tomato tu ding dan kana jil in, ka lolhin lou ahi. Abanin entrepreneurship, eima kona self government, self employed hina ding chu kana gel ahi. Employee chu la state na chu kimu jou lou hita le. Ukhaget INA school a hin hapta khat farming training kabol uve. Certificate jong hoitah kanei. Ahivanga, eiho lah a chu ipi kisei vanga, thil khat kibol ding le, gam eia hilou le, long term policy um thei lou. Hia chun cardamom jong hi, chulai khanga chu tua hi half bag um hin, Boralin ho hi. Cardamom new adon khu bag 10 le bag 2 in pe u hita. Kei jong ka haosapu koma chu gam kasei le, na nop nop na bol in ati. Ahivang hiche tobang thil hi jong lha experience kana nei tan na. Ka nop lou hi. Acre khat le ni cha hijongle aman sei na man na peng kati kati. Nom talou hi. Anop lou phat in kei jong, oipu Lamgin ipi ta, World Vision a pa mama chu kamu chi kapeh doh, kajoh doh kit ahi. Ale hiche chun kei khang akichai in. Tua hi kagel le, kajolpan hitobang entrepreneurship ahin semdoh hi, kapahcha mong mong in na. Hia chu kakipah ahi na. Chule, hichea kona hi sum le pai jong neokhat hung um a, lhangmi jong themkhat hilang hi attraction anei ding kakinem in ahi. Chuchu hin, hitobang entrepreneurship kiti hi most risky, risky ahi chu. Do or die vang tipou tin, gain or profit um nalai ding ahi na. Hitobang tai lhang sunga pasal hangsan risky hin boldoh, kajolpa hin kamin lhon themkhat kibang in amang chen ahi jeh chun na. Kei jong katouna kakiat leuvin ahi. Hijeh chun kakipah mama in, kapahcha in. Pathen in phatthei boh ding jong katahsan in, ama entrepreneurship hi loss and gain hilou dingin, gain and profit hidin kakoi in ahi. Ipi jeh inem, Pathen jong ahe na, Bible tahdoh. Hiche hi kahin seinom a phat chomcha kahin lah ahin tin, Pathen in phatthei hin boh hen lang, ilhang mipi ho jong, ilhang gam a dia attraction khat nan hung pang hen ti chu phat chomcha kasei hinte, kipah e. Kipa ume, phat jong hung sot thim tan, hijongle, lunglut tah a, thanom tah a, touna lai ho chung le, polang jeh ma um ho hijongle, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Amasapen in tuni hin, nampi gal kum ni val ihin thoh sung uva hin, hitobang boldoh theina, tha le jung ahilouleh lungthim ihin peu Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Ajeh chu thu hung boi til lai ahilouleh, ilungling lai lou lai tah u chu iga gel a ahile, hitobang nikho hi kimun te ahilouleh, hitobang chanpha hi kichang inte ti vang hi igel a ahile, gel hahsa thou hi. Hinla, hiche jouse, hiche gamsung le ilhang sung u eichingtup uva ahilouleh, tuni chana dam le bitna eikoi u hinge. Sopi u le nao, ngaitah nu le pa, pi le pu, eidalhau themkhat gal jeh in ana um jongle, alhang u hi abit ahi tia lah thei ahin, hiche jouse hi Pathen jal ahi ti hi iphondoh nom u hin tin. Tuni hin sei ding chu atam in hinla, kei sei sangin nangho sei kangai chu kathanom jon, nei kipapi nau ahilouleh, iti sei ding ham, nei phatsei dan uvin kalah in hinla, hichu ahipon, tua isei bang uva, ijakai hung konna chu Pathen ahi, ti hi ahin, kah le kagel jin, hoiya hung kon hiding ham, ti hi kei jong question kakidohna tamtah aume. Ajeh chu akichang ahilouleh, Pathen phattheibohna kidong ho hi eichan ding le ahilouleh, eimu dinga kigel phalou ahi, aningcha jong. Hinla thil hi Pathen in agonna, nangin vesuiyin ahilouleh, nangin hiche ho hi chingin ati ahin, hinla hiche Pathen thilpeh vang hi achintup ji ahilouleh amanchah ji het ding hi thil poimo tah khat ahi ti hi makhoa Pathen mapuina ahilouleh Pathen phattheibohna idon jing nadiuvin, nakipanau naphondohna ban uva, imakho uva, tahsa lam hihen lang, tahsa lama ikitosotna diu hihen lang, lhagao lama Pathen koma ikitaotona diu kataona nom pen ahin. Abana hiche chu thumakai tabanga iga sei u hintin, kasei nom, abana kipa thu kahin sei nom ahile tuni hitabang Pathen phattheibohna ichan nau, eithensopi thei u ahilouleh, mabana dinga taona eimanpi thei a pang Pastor Reverend Mangboi, igambih Pastor pau, ama chunga kipa thu kahin seiyin, ajeh chu gal le tol jeh hin ikithe cheh uvin, muntina kivilto hah in, lampi lamlhah hi Kailash chunga namjana ilhai nau um tapon, genthei tah a ikivilto u hin, kikhohsahna jal le kingailut jal ahi ti hi ama chunga kipa thu isei uvin. Abana hichelai khochung haosa, haosapu ka u Dongjang, hiche mun ding le gam ding hi kahol ahin, igamsung u hi vangset umtah khat hin mun kipha lai hi aum behseh pon. Hiche lai mun jong hi langkhat a sei dingin, amun hi neo nalai ahin. Hiche laiya gypsy ima hung kikhol ding ahilouleh, na gari ima hung kipeile ding igel a le nohphah tan nalai hi. Hijongle mun kilem pen a um ahitai, igamsung uva dingin. Plan lah ahilouleh, ahoi anom chu um nai, igam u ahipoi. Hinla, jat pao koi lang jep ahitai. Amaho chu Kuki hinante, hijongle. Hitabang mun le pha mun le hoi pia. Haosapu, Kotlen Haosapu, Pu Dongjang chunga kipa thu kaseiyin. Aban le, hitabang ibol doh thei diu hi. Henge, gal sung chun tamtah sopi u le nao in idalha uve. Hijongle, tunia um cheng, tunia hiche lhangsung, khosung, ahilouleh, iveng sung ngah cheng ho, nangho jal hi. Kachanga nidalhah uva ahile, kabol doh lou ding ahin. Nangho jouse chunga kakipana kahin phong e. Aban le, tunia hiche lai kin a hung lha houbung lamkai, chule akho kho a haosa, nangho jouse chunga hiche program lolhin sah tua nahung pan jeh uvin, nangho jouse chunga kei kipana kahin phong kit e. Abanin, chuteng, tuni media eipanpi u Kailin, Golhang Kailin ahin, la eisahpi u nungah Nining ahin, nangho jouse chunga, tuni hung kikhom ho jouse chunga kakipana kahin phong e. Hichan chu kipa thu a kahin sei hintin, themcha khat ina toh u hi highlight themkhat gabol leng. Hiche hi 2023 masang ahitan, gal masanga ana kigong ahitan. Hiche lai chun thilbol natoh chu anom lheh nai. Eima gakiche a, ingaichat dungjuiya gakilhai ahin, ahinlah hiche tabang chu tuhin aum tapon. Mi hi thil kithotna, iboipi ho, thil boipi ahilouleh thil eichohpi ho jong chu hahsatah a, amaho lung kihol a, ahilouleh ilunghanna um jongle, idei banga hin boldoh hijongle, kithoh hamham a, hahsatah a hin kiboipi ahi. Hicheho jouse hi tuni chan hin ahung che jomin, janlhah chun, achaina ding mongin thenso thei ding hitam ti avetna chu kinei ahile, akichai tabang chu ahitan. Neocha cha hetoh ding, aha ima themcha cha suhtoh ding chu um jongle, chu chu alangkhat na thil thupi behseh ahitapoi. Hitabang hung kingaitona chunga hin, langkhat a sei ding chun nahon gel leu chun, ineisa chu kipodoh a kigel ahilouleh kitong jonga chun agel maithei u hi. Hinlah kasei nom pen chu, athi ijakai a channel ho hi eiman achom a kichoh ahin, hicheho hi alangkhat a aphatai. A machine jouse, a machine atum abom kiti ho jouse hi loan a kila ahin, gal jeh in, vangphat umtah khat chun kum khat lhing deh chat, lha 10 le lha 1 lang hi loan kila ho hi relax, relax tile chomkhat boi jeh hin kive tadi hen ti thulhah hung um jeh chun ka ong thol jep in, tuhin akipsa pan kit in, ijakai hi ivet na hile, akeh khat val jong hi kisadoh lou lai hin, hicheho jouse jong hi Pathen jong phatthei eiboh uvin tin, tong jom u hitin ahilouleh, alhang jong Pathen in umpin tin, hicheho jouse sahdohna thei le, ahilouleh lolhing tah a boldohna thei dingin Pathen in phatthei eiboh un tin nahon jong taona neihin kop jing uvin ti chu kaga sei nom hin tin. Aban le, Thil ijakai hi athun sei tho jongleng, kei chu kalung kimlou maithei hi. Hitabang gol chun tuni hin kipa thilpeh in themkhat vetlom lou maithei hi hijongle, keiman pha inte ta, insung mi in kahin gon u. Themkhat mi thilpeh ding kahin gon hi. Nahon jong kipah tah a neihin sanpeh diuvin kahin temin. Amasapen in tuni in ka u le kei loinu hung intin, tuni a kin thempu a eipanpi u Reverend Mangboi, i pastor pau, pon khat hin silpeh un le, tin kahin kou e. Tunia kin thempu a eipanpi u ma hin, ban le, hiche lai mun le ho, hitabang natohna thei eipeh a, Kotlen haosapu, ka u, Dongjang, ama jong pon lhap khat cha hijongle, insung mi in kipa vetsahna in kahin silpeh nom uve. Heu um te dio. Ka u Mary jong pon ve khat kahin hol uvin, ama jong insung boi jeh in ahung thei hih ta jongle nangin neina lhutpeh diuvin ama kom, ama khel chu hin lahpeh jeng o. Abanin chenna jol a ka haosapu, chapang cha hijongle tuin, Paominlal, ama jong hung dingdoh intin, pon khat kasilpeh nom uvin. Aban le, haosa ho jouse haosa a inei u, ilhang uva, Kuki Inpi ho jong kipa thilpeh kape nom uvin, Kuki Inpi South West Sadar Hills, President, General Secretary, VP Admin ahin, VP External ahin, kipa umtah in amaho cheng jong tuni hin kimsel in ahung jao thei uvin ahile, kipana kahin phon chunga, amaho jouse jong, inam jem ngong o neocha cha hi kahin silpeh nom uvin, amaho jouse jong kahin kou e. GS pa in abon chakin ana choi ta le phante, aman, ina lhutpeh u le pha inte. Pu hung ding o. Mi li. Ama chu open la dang. Kin khat nei hinte, jingkah pat a amaho hi kihouna boi khat anei u hi. Seidoh theilou khat ahi. Abanin, tuni chana lungmonga i um theina diuva thal le him kidop ma, inam sepai ho, amaho jouse hi kihol jou hih jongle, ilah uva hin lamkai luboh ti khat aumin, Oipu Ronald hin, Oipu Jangkhlun ahin, Oipu Stephen ahin, Oipu Daniel ahin, amaho jouse hi umkim lou maithei u hijongle, aum penpen in, injo chu lhing dih chan u hi chu. He o. Hung o khatvei. Hung sot thim hitam, khel thang gam mai te. Ama. Hinge. Hung o. Ama opi hen lang na. Thumpi be hen. Kati. Kipah e. Lhangsung damthei hen lang kajolpa. Damsel lang khangtou hen o. Kipah. Hatho. Aloi ho din. Naloi ho kom nalut jing un. Aban le pute ahin, kapu Thongkam, New Keithelmanbi, ama jong kipa thilpeh in pon khat kasilpeh nom uvin, ama jong langa hung peh diuvin kahin kou e. Kapu Thongkam. Aban le, tuin hiche lai tuni nikho a panmun in nei golhang kailen, camera ikappiu, ama jong ngong o khat kahin opi nom uvin, ama jong ama langa hung ding kahin kou e. Aban le, Kotlen muna operator a um Pa Lunsei na. Ama jong ngong o khat ka opi nom uvin. Ama jong hung dingdoh dingin kahin kou e. Tuni kisuhtah a, hiche oginna lang ihin lamkaipeh u, ama chunga kipa thu jong isei uve. Aban le, tuni a la ngaitah ihin sahpeh u, nungah Nining jong kin kipa thilpeh in kahin pe nom in, ama hi envelope lang joh hintin. Pon ve lang ahilou le, pon lang hilou di dan ahi. Ama jong hung dingdoh intin, hiche kipa tah in hung sanpeh le phante. Kipa thilpeh bol nom tamtah um jongle, ibol thinglel u um ahilou le, ibol khel u um maithei hi. Hiche jouse kingaidam u hitin, chule seinom tamtah um in, aphat jong hung gei tan. Ijakai a alolhinsah chu nangho jouse hi ti hi. Lhangsung lamkai hen lang, mipi hen lang, hou lamkai ho jongle nangho jouse chunga kipana insung min kahin phong uve ti toh gom chun keima phat ichan chu hitante. Hinkho tuipi kinong hoipi hatna thua, mangso a kingaito Kakipah uve Pakai, nalungsetna nangailutna kidang tah neichan uvin tuni hiche lai muna kin neite in program ana gon ho boina hahsatna gol le dai kona neichom khat uva, kakipat ding kon uva kataonau nangin nasana Pakai. Program ho boina hahsatna imacha umlouva kitupsel a achaichan neipuilhung tah jeh uvin kakipah uvin nang kathangvah uve. Chule Pakai tua jong hi kin neite, in neite a konin ngailutna ankong sokhom ding ahin gong uvin, kaneh ding ho jouse hi, aneh ho jouse a dinga tahsa damtheina, lainatna thei, damona thei tamtah a kona neichom khat uva, Pakai, lhagao le tahsa a gasunna thahatna kanei theina diuvin, ka ankong u jong Pakai nakhut a kalhandoh e. Phat ho achaichan neipui jeh uva kipa thu kasei uva, thangvahna le choina jouse nang kahin peh uva, ijahna chu eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina nahenga kataokhom u ahi. Amen.